Bugün size Arnica su filtreli süpürgeye toz torbası takmayı göstereceğim. Onun için ilk önce motor kısmını söküyoruz. Bu kapağı çıkarıyoruz. Daha sonra şu plastik aksamı yerinden söküyoruz. O plastik aksamın yerine Arnica için uygun olan toz torbasını takıyoruz. Şu kenarda tırnaklar var. Kağıdı tırnaklara tutup iyice oturttuğunuz zaman hiçbir sıkıntı olmaz. Alttan üstten güzel oturtup motoru tekrar yerleştiriyoruz. Klipslerimizi kapatıp kullanıma hazır hale getiriyoruz toz torbalı olarak.